a'r gobaith ydy y bydd yr ymgyrch yma rhyw fath o egin i agosau rhywfaint hwyrach at greu Cymru sydd yn fwy balch o ddefnyddio'r Gymraeg o ddydd i ddydd. Pwy bynnag ydyn ni'n Gymru iaith gyntaf neu yn ddysgwyr, fel bod ni gyd yn dathlu'r Gymraeg fel un cenedl gyfan, achos mae'r ymgyrch yma mor agos at yng nghalon ni. Mae'r Gymraeg yn rhan hanfodol o pwy ydw i fel unigolyn. Mae'n rhan allweddol yn hunaniaeth i ac o'r genedl gyfan. A mae yna nifer yn gofyn i fi, pe di'r peth gorau am weithio ar ysgorio. Cael cyfarfod Ronaldo, cael cyfarfod Messi, yndi, mae hynny'n bendigedig o beth. Ond yn ateb i bob tro ydy cael cyflwyno, trosglwyddo gêm o'r byd mewn Cymraeg ar S4C yn wythnosol a cael plant bach Cymru i gael mwynhau y gêm a cael mwynhau i gweld gemau gorau'r byd, yn stadiymau gorau'r byd a hynny drwy iaith leiafrifol. Mae'n rhywbeth da ni falch iawn ohono fo fel unigolion sy'n gweithio ar ysgorio a fel cwmni cynhyrchu hefyd.